Iwui aming hina Lungrei kahone. Kala khunna Sharkaphung. Iva Sharkaphungli thāda pamrāsunglaga lui ot kasā milāka iva. Ithumli kasuirak eina Khongjaibingna ithumli pāng rākālaga, ithum ramnaobingli chaksilāk eina sāmikahai. Chi maringkaphā eina ithumla ning maringphāmada athumli ngahānkākhavaila sāpapamei. Thāda sārāsumlaga ara ithumva condition hi saklāk kahai condition li rāhaira. Aja aya eina haophoklaga, aja hi ashina ngakapda khalei hi ithum kui makhangkapai jina. Eina ikato khani, ikato Rinui eina ikato Reichan, anili rescue sākhami hi Litan Post wui police eina BSF team akhana rescue sākhamina. Chi maningsi ithum nganingkākhavai chance makhaleina. Angle mati eina kathum eina kapda khaleina. Eina iramna kathukli pamhao, athum Kuki terrorist bingna kachuili pamlaga, ithumli attack sāhaokida, ithum hi ramnaobing hi phākazāla maphākhui. Khikha masāpaila thāda ngathumda khaleina. Aruirui condition hi. Chithāhaokida hi thāda Shikiphung hila state akhawui part akha sāda, state na mayangsangmiakha, iram hi shimānkapaiwui condition li lei kaji iva theikhui, iwui theikhui chi. Ashi hi kapkasang hi achon thangwui eina iramli kape. Kha matailāk eina kakap hi ayāwui eina haophokna wo. Ayāwui einava angle kathum matiwui eina kaplaga iramli thāda yaruibing hi khikha mangathupaila. Ngathukhava thāda attack sālaga kharing kharakli masākapai chi, chiwui condition rākahaina wo. Ramnaobing hi arui maphākazā kachungkha zangda lei. Iwui theikakhuili. Ila maphāzāla athumna rescue sālaga Lengang Chingla holi phāzākhuilaga kharāna wo. Eina maphāzāla zat kahāngla mahāngpaimana, kayāngli azak matheipaimana, kathukli ngathumda khaleina iram hi. Chayang eina lei hi. Chayang eina lei, khikha cover masāpaila nganingkālaga, chihaowa atungli role sākapai maleilākmana athumna. Portion pa chi atungli kānganinglaga, thāda athumna attack sāhaokida ithumva kasak chi rākahaina. Iwui theikakhuiliva athumwui khutlai hiya khamathā khutlaina arui ikato khanili sāzada khalei hi. Athumwui khutlai hi sniper eina kapda leira. Meter kachungkha kajidala iva meter hi makhorshokrarmana kha thālala arumwui kaphungwui eina iramwui church chi na rinlaga kakashap chiya sniper kathā, LMG kathā, khutlai hi athumna mavātmana. Atheirala mavātmana athum hi. Eina hi athum hi terrorist lāka da iya shānkhui. Athumna khayangli, iramwui eina khayangli athum BSF bingna athumwui bunker sāngachonda leiya. Chi athum ngarumda lei kaji china proof na wo. Chikathā china proof leiya athumli ot sāngachon kha ishina sākhava athumva shongfa chili hapkhano. Ashiliva free eina arui highway hi athum free eina ithumna mik eina khayanglila highway hi free eina zatda khaleina. Full uniform eina zatda lei. Chi ithum mik eina ramwui eina khangshanli theiwo. Iramwui khangak hi ithum village volunteers bingna bunker sālaga ngakda khaleina. Chikha aruirui pokhamili iramwui group li, iramwui bunker bing hi arui Assam Rifle na sākhai khavai kala operation zangkhavai zanghaira ji aruiruiwui pao shāda lei jipa chi. Iramwui mathun sāda ina thāda mahānglala athumna Vareshinao akha sāda khangachon kaho hi mazangkha cha. Ithum arui lui ot sākapai maningmana, akha khikha phākazā eina tangda sakda khaleina chieina khangachonva kakhuingai. Kha sakmeithui kaji issue iramwui lifeline maleithura kaji iya hāngngai. Chieina hi state force na kha akhana kha khangachon hi darkar sai.